Plaid Leithriwyd a capel y Tabernacl Nhreforys Abertawe and hoff eglwys neu gapel Gymru. Lanthiwyd Cystadleuais Cymru Sanctaidd gan Hugh Edward, darlledwr a newyddiadurwr as is Lywydd. Ddirioedolais genedlaethol yr eglwysi yn mis Gorffennaf eleni gan alw ar cyhoedd I bleidleisio am ei hoff eglwys neu gapel yn Nghymru. Heddiw gelwyd mae capel y Tabernacl yw enillid gyda 7,080 o pobl yn pleidleisio a wefan Cymru Sanctaidd. Curodd capel y Tabernacl 49 o eglwysi a capelau eraill. Dilynwyd capel y Tabernacl adeilad restredig gradd 1 gan y pensau o Gymro John Humphrey a agorodd yn 1870. Dywed mae hwn oedd y capel mwyaf a chelgeisiol yng Nghymru, gan gostio 18,000. Sŵn enfawr bryd hynny fe I hadwaenu yn Caerdylan anghyffyrfiais Gymraeg. Bydd capel y Tabernacl Nhreforys yn derbyn tlws gwydr Cymru Sanctaidd wedi I ddylunio gan Sandra Snadden a gwobra o 500 punt.